Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Заман туьлки болса, таз ийт болып кув» деп аталган бизим радио беруьвимизди. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз бизим белгили шаиримиз Асан Наймановтынъ бир-эки ятлавларын. «Кавказ». Янга якын Кавказым, сенде тувып мен оьстим, таза сувынъ, аванъ ман бала шакта боьлистинъ. Сенсинъ, керуьв Кавказым, янымызга баа ер. О, Кудайым, тилеймен, тувган ерге рахат бер. Тувган ерим, сен Кавказ, сени исси коьремен, сенсинъ алтын бесигим деп оьктемли юремен. «Колынъ иске келиссин». Исинъ пайда аькелсе, гуьллер атар йолынъда, ак ниетли кыйыншы деп айтарлар сойынъда. Сенинъ эткен исинънен келсин пайда халкынъа, асыл эткен, оьстирген атанъа эм ананъа. Арбатында йолдасым, колынъ иске келиссин, эткен аьр бир исинънен сага номай сый келиссин. «Куьзги шак». Мунълы юзли куьз келип, тереземди кагады, ямгыры ман, ели мен шырышымды бузады. Шыбын-ширкей ушпайды алдынгыша авада, япыраклар да саргайып, терек туры азбарда. Акуш ели эседи, тонъыстырады денимди, кара булыт душпандай япкан ярык куьнимди. Артта калды эндиги ян куваткан яз куьнлер, ай астында парахат, суьюв толы коьп туьнлер. Мына ерде бир заман турган десе ногайлар, Шонкуп ердинъ оьбиннен исси коьрип, йолдаслар. Кай ерде де болынъыз, дуныядагы ногайлар, баьринъизге, билинъиз, юрегимде орын бар. Сосы ердинъ сувыннан ата-бабам ишкен деп, аьвел яшав бактысы мунда онынъ кешкен деп. Кай ерде де болынъыз, дуныядагы ногайлар, баьринъизге, билинъиз, юрегимде орын бар. Шешекейин тек сыйпап, оьзгеге аяйман. Биревининъ ер нуры болса ша деп ойлайман. Кай ерде де болынъыз, дуныядагы ногайлар, баьринъизге, билинъиз, юрегимде орын бар. Бар ойымды со шакта сондай сезим бийлейди. Коьз алдыма йыйылып не келеди, келмейди. Кай ерде де болынъыз, дуныядагы ногайлар, баьринъизге, билинъиз, юрегимде орын бар. Кай ерде де болынъыз, дуныядагы ногайлар, баьринъизге, билинъиз, Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Дагестан Республикасынынъ белгили аьлими Оразаевтинъ «Халкымыздынъ бурынгы язба эстеликлери» деген макаласыннан бир уьзикти. Кайдай да тилде болган бурынгы язба эстеликлердинъ орфографиясынынъ энъ маьнели соравы — ол олардынъ ерин белгилев, баскаша айтканда, эвристлик куллыгы болады. Эм тек сол сорав шешилгеннен сонъ тергев исине, макалаларды баспалавга кириспеге болаяклар. Сонынъ уьшин де Россиялык илмилер академиясынынъ Дагестан илмилик орталыгынынъ тарих, археология эм этнография институтынынъ востоковедениединъ боьлигинде илми экспедициялык аьрекетликке айырым эс этиледи. Ол соьле де боьтен де илмилик грантлары бойынша озгарыладылар. Табылган материаллардынъ баасы йок. Олар язба фондына киретаган куьнтувар язбаларынынъ айырым фондына орналасканлар. Суьйтип, боьликтинъ куллыкшылары араб графиялык негизинде курылган, ама тек араб тилинде тувыл, туьрк тилинде де, осман тилинде, азербайджан, кумык, туьрк тилининъ Керуьв-Кавказ кебинде язылган юзлеген, мынълаган эстеликлери табылганлар. Араб тилининъ ногай кебинде язылган материаллар — ол илмилик адабияттынъ Керуьв-Кавказ туьрк тили деп белгиленеди. Ногайлардынъ язба маданиятларынынъ, адабиятларынынъ, тиллерининъ оьрленуьвинде энъ маьнели вакытларынынъ бириси деп белгиленедилер. Олар конъысы регионларда туьрк тилининъ Урал, Поволжье, Орта Азия, Закавказ, Азербайджан кеплеринде курылган язба материаллары ман бир генетикалык байламда барадылар. Туьрк тилининъ ногай кеби эм ногайлар соьйлейтаган тил бир-бирлерине туьрклер соьйлейтаган тил мен осман тили кепте усайтаган эди. Язбада кулланатаган регионлык тиллер акында, ортак атлары туьрк болган тиллер акында кыска билдируьвлер босына берилмейдилер. Бурынгы ногай язба эстеликлер, фольклор язбалары да туьрк тилининъ ногай кебинде аьзирленгенлер. Олардынъ ишинде араб, перс соьзлери коьп болганлар. Сол зат язувшылар акында маданият мектеплер мен яде язувшыдынъ билимининъ оьлшеми мен байланыслы болган болар. Туьрк тилининъ Керуьв-Кавказ кеби 15-нши оьмирде Алтын Орда атлы оькиметлик туьзилиси шашылганнан сонъ калган язба асабалыгында негизленген болар. Ол Керуьв Кавказдынъ эм Предкавказьединъ туьрли регионларында 15-нши оьмирдинъ сонъыннан 20-ншы оьмирдинъ басына дейим яйылган. Ногай этносы ман байланысы болган эпистоляры маглуматлар 15-нши оьмирден алып белгиленедилер. Олардынъ бир кесеклерин келтирейик. 1436-ншы йылда Улуг Мохаммедтинъ эмири Ябык Мохаммедке язган грамотасы. Онда Булгардынъ бойсынмаслыгы белгиленген. Сол зат уьшин ногайларга эм туьрк ханларга ясак тоьлемеге керек эдилер. 1489-ншы йылда уллы князь Иоанн Васильевичке Ногай Ордадан уьш грамота язылган. Оларды патша Ибрагим Ивак, мырза Муса эм Ямгурчей язганлар. Сол грамоталарда олардынъ Иоанн Васильевич пен дослыкта эм кардашлыкта болмага суьетаганлары эм есирге алынган Казаннынъ патшасы Алимгамды Ордага йиберуьв акында язылган эди. Сондай корреспонденциялар 16-ншы оьмирде де язылганлар деп белгиленгенлер. Эм олар аз тувыллар. Бурынгы ногай тилинде туьрк язылган материаллар Москвада орналаскан Россиялык оькиметлик архивинде, Дагестан Республикасынынъ орталык оькиметлик архивинде, Махачкалада Ставрополь крайынынъ оькиметлик архивинде, Астрахань областининъ архивинде эм оьзге ерлерде сакланганлар. Москвада сакланатаган архив материаллар акында айлак коьп язылган. Эски орыс коьшируьвлер болган бир неше китап баспаланган. Дагестанда сакланган материаллар акында соьз бардырсак, олар архивтинъ туьзилисинде болган Кизляр комендантствосынынъ архивинде коьп демеге болады. Онда биз 18-нши оьмирде язылган бир неше хатты белгилеймиз. Оларды ногай адресатлары йибергенлер деп белгиленгенлер. Ол Едисан, Джамбойлык эм Буджак мырзаларынынъ, оьзге ногай мырзаларынынъ эм тамада картлардынъ Кавказдынъ керуьв куьнбатар кесигинде орыс властьтынъ элшиси болган Кизляр комендантынынъ атына каратылган хатлар. Хатлар ман авысувда язувшы, коьшируьвши, тилмаш ким болган деген сорав тувмага болаяк. Аьлбетте, хатты язган аьдемнинъ аты белгиленмеген. Ама Кизлярдынъ комендант канцеляриясында кызмет кылган аьдемнинъ аты алынган корреспонденцияда тергеп язылган. Тилмаш кепте Оренбургтынъ яшавшысы, Гребен аьскершилердинъ Кизляр полкында кызмет кылган дворянин эм оьзгелер белгиленгенлер. Олардынъ арасында тек орыс тувыл, тюрк атлары да бар. Магомед-Расул Телякаев, Халил Маметгерей эм Ибрагим Бадировлар, Келдимамет Айтов, Магомед Усеин, Аджикаев эм оьзгелер. Бир неше маглуматта Аллахберди оглы Мулла Калакаевтинъ аты язылган. Мунда 1860-ншы йылда Дагестан ногайларынынъ шакырувы акында да айтып озбага керек. Архив исинде онынъ сосындай официаллы аты бар: «Комитет, учреждённый для определения личных подземельных прав кумыкских ногайцев». Прощение. Исте маглуматтынъ тек арабиографиялык текст тувыл, эски орыс коьшируьви де болган. Сосы кызыклы маглуматты биз тергеп караганмыз. Сосы текст Керуьв Кавказ халкларынынъ, ногайлардынъ, кумыклардынъ, казаклардынъ эм оьзгелердинъ тарихын тергевшилер уьшин уьйкен кызыксынувлыкты тувдырады. РАН-нынъ Дагестан илмилик орталыгынынъ тарих, археология, этнография институтынынъ язба фондында сакланатаган материаллардынъ арасында ногай тилинде «Ачикулак районынынъ ногайлардынъ тарихи» деп аталган арабиографиялык колязба да бар. Онынъ авторлары кепте уьш аьдем белгиленген: Шакирдинъ улы Хаджи Шакиртай, Шакирдинъ улы Хаджи Омартай, Шакирдинъ улы Хаджи Шенгизтай. Онда Етисан, Джомбайлык, Етишкуьн атлы ногай ырувларынынъ тарихи акында да айтылады. Сол колязба акында бурынгы язба ногай китабынынъ белгили тергевшиси Аминат Курмансеитова айтып озады. Ама, оькинишке, онынъ тексти тергелмеген эм орыс тилине коьширилмеген. Биз тапкан озган оьмирдинъ 80-нши йыллардынъ белгили ногай эпосларынынъ кумык тилине коьшируьвлери ногай-кумык адабиатынынъ тергевшилери уьшин кызыксынувлыкты тувдырмага болаякпыз. Суьйтип, молла Абдулмуслимнинъ улы Насраддин 1908-нши йылда Токтамыш хан Адил Султан Кырымлы акында шайырлык текстлерди ногай тилиннен кумык тилине коьширген. «Токтамыш ханы хабары» эм «Кырымлы Адил Султаннынъ гикаясы». Олар 1980-нши йылда Хасавюрт каласында табылганлар. Амырза Мамай акында хабар кумык тилине бир неше кере коьширилген. Арабиографиялык текстлерди «Мамай мурзалы гикаясы» деп ат пан биз 1986-ншы йылда Буйнаксктынъ Юма межитининъ коллекциясында болган йыйылма колязбадынъ ишинде тапканмыз. Колязба 1879-ншы, 1891-нши йылларда коьширилген. Сосы шыгармады Чонта улдан Арсланнынъ улы Абдулхамид эм оьзге ерли коьшируьвшилер коьширгенлер. Мырза Мамай акында хабар сол ок 1986-ншы йылда Костек, Чонтаул, Али Султан, Янгыюрт кумык яшарлык юртларынынъ яшавшыларында, Хасавюрт, Махачкала каласында, Эндирейден Бийсултан Хаджимурзаевте, Аксайдан Рашидхан Карамурзаевте табылганлар. Ама сосы текстлер кумык тилине коьшируьвде баспаланмаган. Оькинишке, 1985-нши, 1986-ншы йылларда Дагестаннынъ Ногай, Бабаюрт, Кизляр районларынынъ ногай авылларында йоклавдынъ заманында бизим озгарган археографиялык тергевлеримиздинъ тамамлары акында толы кепте хабарламага амалымыз йок. Ставрополь крайынынъ оькиметлик архивинде мен 1986-ншы йылда аьрекетлегенмен. Сосы архивте орынласкан маглуматлардынъ аслам кесеги орыс тилинде язылган, ама тюрк тили айырым материаллар ман рас боладылар. 444-нши фондында сакланатаган «Приставлардынъ Бештау кумык ногайларына куьн бермев акында» деп аталады. Ставрополь губерниясында коьшип юретаган магомет халкларынынъ тамада приставынынъ архив фондында Ачикулак, Джембойлык, Едисан эм Едишкуль халкларынынъ приставы, Ачикулак приставы, Калауз, Джембойлык ногайларынынъ эм татарларынынъ приставы, Калауз, Саблинск эм Бештау кумык халкларынынъ приставы акында материаллар бар. Ставропольде аз заман болганымда 19-ншы оьмирдинъ туьрк тили коьплеген маглуматлар ман таныспага амал болды. Коьбинше аьлде ол Керуьв Кавказда болган Россиялык империясынынъ граждан эм аьскершилик ведомстволарынынъ атына ногайлар язган хатлар, тилеклер боладылар. Биз 1839-ншы йылда араб шрифти мен Керуьв Кавказ туьрк тилининъ ногай кебинде эпистолялары жанрда язылган эки эстеликти текстин баспалаганмыз. Текстлерге комментарийлер де язылганлар. Ставрополь архивинде табылган хатлардынъ ишинде Бештау, Кумск ногайларынынъ Кавказ линей батальонынынъ подполковниги Лойвиске тилеги язылган. Олар ногайлардынъ шакырувы бойынша следствиединъ барысында Пятигорсктынъ прокуроры Подобедовты тайдырув акында тилейдилер. Ногай тилинде бир кесек эскили баспалавлар акында да айтып озгым келеди. Эне сондай материаллар бизге коьбинше аьлде этникалык язба маданияттынъ тешкеруьвшилери Ашим Сикалиевтинъ, Аминат Курмансеитовадынъ эм бир кесек оьзге аьлимлердинъ куллыкларыннан белгили болганлар. Астраханьде ногай тиллеринде китаплар баспаланганлары акында аьли 1836-ншы йылда немец авторы Шальтер эм 1928-нши йылда орыс тергевшиси Пятницкий язганлар. Суьйтип, Пятницкийдинъ белгилевинше, Эдинбург миссионер ямагатшылыгынынъ каьрлеви мен 19-ншы оьмирдинъ басында Библиядынъ текстлери татар тилининъ ногай наречиесине коьширип, Карраста баспаланганлар. «Ногай эм кумык адабиатынынъ тарихинде ногай эм кумык текстлери» деп аталган хрестоматия китабы кенъ белгили. Биз сол китаптынъ оригиналлары ман Ленинград университеттинъ библиотекасында танысканмыз. Ол 1883-нши йылдынъ 18-нши декабринде Императорлык илмилер академиясынынъ типографиясында Петербургтынъ университетининъ куьнтувар факультетининъ белгилеви бойынша баспаланган. Сол белгилевди, баскаша айтканда, ой этуьвди 1869-ншы йылда Магомет эфенди Османов туьзген. Ога куьнтувар факультеттинъ деканы Васильев кол баскан. Китаптынъ тысында ол юка моры туьсли кагыттан этилген бир зат та язылмаган. Аты эм кирис соьзи болмаган сосы китапка эки боьлик бар: ногай наречиеси, кумык наречиеси. Суьйтип, йыйынтыклардынъ эм айырым китаплардынъ ишинде арабографиялык текстлери коьп ерлерде: Санкт-Петербургта, Москвада, Казаньде, Астраханьде, Карраста, ол Пятигорье, Махачкалада эм оьзге ерлерде баспаланганлар. Китапларды баспалав исине номай уьлисин белгили ногай аьлим, ярыкландырувшы Абдрахман Умеров киргизген. Баалы йолдаслар, соьле сиз тынъладынъыз Дагестан Республикасынынъ аьлими Оразаевтинъ «Халкымыздынъ бурынгы язба эстеликлери» деген макаласыннан бир уьзикти. Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.